gobeithio bod chi wedi cael cyfle i gael gêm o wyddbwyll a bod chi wedi mwynhau dysgu am darnau a sut maen nhw'n symud. Os chi eisiau datblygu eich sgiliau chi a gwella ar y gêm, byddwn ni'n awgrymu dysgu agoriad penodol. Nawr, mae yna pob fath o enwau i gael ar y ffordd gwahanol o ddechrau gêm o wyddbwyll. Dyma un enghraifft a un o'n hoff agoriadau i pan dwi'n chwarae gwyn, sef The Queen's Gambit. Falle fyddwch chi wedi clywed am y gyfres Netflix o'r un enw. A dyma'r sut mae'r agoriad yna yn mynd. Y cam nesaf yw chwarae, chwarae, chwarae. Mwyn gwella gyda gwyddbwyll, mae'n holl bwysig chwarae cymaint o gemau a gallwch chi. Cofiwch bod dim rhaid chwarae'n erbyn gwrthwynebwr. Gallwch chi fod yn chwarae gwyn a di. Wrth gwrs, dim ond chi fydd yn ennill, ond mae yn opsiwn os does neb gyda chi i chwarae neu erbyn. Hefyd, mae yna llwyth o lefydd ar y we, mae modd chwarae gwyddbwyll. Byddwn ni'n awgrymu ceisio agoriadau gwahanol, ceisio steils gwahanol y wyddbwyll. Wir, mae pob fath o bosibiliadau gyda gwyddbwyll a mae'n agor byd hollol newydd i chi os ych chi heb chwarae o'r blaen. Nawr, fyddwch chi'n sylwi gyda fy bwrdd gwyddbwyll i bod na rhifau a llythrennau o gwmpas y bwrdd. Nawr, mae hyn ar gyfer rhoi enw i bob sgwâr sydd ar y bwrdd. Yna 64 sgwâr ar fwrdd gwyddbwyll. Ac os ych chi'n chwarae gêm o wyddbwyll, yn enwedig mewn person, mewn twrnament, byddwch chi eisiau nodi y gêm ar bapur. I wneud hyn, byddwch chi angen enw'r sgwâr. Felly, os newn ni edrych ar y sgwâr canol ar fan hyn, mae dyn ni y llythyren E a wedyn y rhif 5, felly E5. Yn aml fydd y gwerin o'r gwyn yn symud ymlaen 2 o flaen y brenin fel y prif symudiad gyntaf. A dyma E4. A dyna fe. Diolch am ymuno gyda fi ar gyfer y gwersi gwyddbwyll yma. Mi'n gobeithio bod chi wedi mwynhau a bod chi wedi dysgu rhywfaint am y gêm hynod yma. A phob lwc!